Hi, hello everyone. Welcome back to the channel, The Line of Fun. Aru aji bi apni khan logote update dibole ahi kena ase. As usual, moikhan la state la COVID-19 laga first ani dibo. 735 sample test kurise, itu majote 276 notun positive cases report hoi ase. 187 Dimapur laga aru 89 Mon laga. Aru yate health minister la Twitter account te dikhi ase, contact tracing to activate hoise aru primary contact khan to sob under self isolation te rakhi kena ase koi kena etu apni khan ke janai di ase. Aru jua kali sam tak laga district wise la cases enika ase, asymptomatic te Dimapur 845, Kiphire 0, Kohima 384, Longleng 0, Mokokchung 11, Mon 110, Peren 21, Phek 14, Tuensang 4, Wokha 12, Zunheboto 61, total ase 1462. Mild cases te ekta ase, etu Kohima laga, aru with oxygen ekta ase, etu bi Kohima laga. Aru moikhan district wise te recovery sabo. Dimapur 167, Kiphire 0, Kohima 147, Longleng 3, Mokokchung 7, Mon 39, Peren 231, Phek 15, Tuensang 42, Wokha 1, Zunheboto 5, total ase 657. Deputy Commissioner Mon Thavaseelan K IAS pura yate ekta notice olai kena ase ki Assam pra essential commodities ration pani pukhi kena aha truck khan Mon district bhitor te Wednesday aru Friday itu ase, 5th aru 7 August te Mon district bhitor te entry kuribole permission dibo koa ase. Aru koise ki district te enter kura time te Tizit te driver aru handyman laga testing bi kuribo koa ase. Aru itu order kun namanibo aru violate kuribo, tahan ke punish kuribo koi kena itu khobor pa apni khan janai di ase. Aru Mon district la general public karne ekta khobor ase, Rapha clinic itu joldi khuli jabo aru itu khulibole la date itu janai dibo koa ase. Kile mane tate test kura laga kiman staff khan thakise, tahan sob negative test hoise koi kena itu khobor pa apni khan ke bi janai di ase. DC Tuensang pra notun ekta SOP order issue kuri kena ase aru itu ase inter district movement laga opor te. Aru yate kisuman order la guideline ase, itu ekta duita apni khan ke janai dibole mon ase. Tuensang district te ahibole aru Tuensang district pra bahar te jabole urgent kam hua nai kole toh itu movement tu restrict kuri ase, itu further notice nola tak. Aru urgent kam thaka khan aru emergency kam thaka khan Tuensang District Task Force laga approval lobo lage. Aru government officials khan Tuensang te government duty karne aise kole toh 24 hours ahead age te HOD, head of department pra khobor dibo lage. District bhitor te kiman ahibole ase, itu sob travel permit thakibo lage. Aru tahan district te enter kura time te inter district check gate koina thakibo, tate tahan la sob details dibo lage. Aru kiman manu district te enter kuribo, tai khan 14 days home quarantine thakibo lage, aru itu ekdam mandatory ase koi kena khobor pai ase. Hoilebi government servant on duty tahan karne toh itu toh narakhibo koi kena itu khobor pra apni khan ke janai di ase. Aru jodi apni khan movement la details khan lobole mon ase koile yate contact number di kena ase. Apni khan tate call kuribo pare aru tate pra details khan lobole pare koina apni khan ke itu janai di ase. Deputy Commissioner aru Chairman District Task Force COVID-19 Wokha Orenthang Lotha pra CMO office aru ekta ghor PWD colony laga itu seal kuribole karne order olaise aru itu seal kuribole ase 72 hours karne koi kena. Kile nimite ekta manu tate COVID-19 positive detect kurise koa karne 72 hours karne itu seal kurise koi kena itu bi apni khan ke janai di ase. Government of Nagaland, Department of Health and Family Welfare pra yate ekta khobor ulai kena ase. Itu khobor ase ki jodi manu ekta COVID-19 pra morise kole, tala dead body kinika handle kuribo aru kinika manage kuribo, itu apni khan ke janai dibole mon ase. First yate khobor pai ase ki itu mura manu la gao pra itu COVID-19 la virus to frontline workers aru family khan ke lagi jabole itu la risk to nai koi kena khobor pai ase. Aru mura manu tai ke leak proof body bag nohole ba coffin te thali kena family members khan logote dibo. Aru ekta request ase ki itu body bag aru itu coffin aru nakhulibole karne koi kena. Aru kuri kena ahi thaka aru koi kena ahi thaka nishina mask lagabo lage, social distancing maintain kuribo lage aru para tak hat dhulabo lage koi kena. Aru last te koise ki itu dead body mati te dhala piche te nohole ba chulai dia piche te moikhan la gao opor te eku danger nathakibo aru itu risk nathakibo koi kena itu bi apni khan ke janai di ase. 74th Independence Day itu moikhan yearly mani kena ahi 15 August itu celebrate kuribo, itu manibo koi kena itu khobor pai ase. Etia coronavirus la pandemic situation thakise koile bi Independence Day toh manibo koi kena itu apni khan ke bi janai di ase. Home Ministry la directive hisab te State Home Department pra ekta circular bhag kurise July 31 te. Itu district deputy commissioner khan logote aru itu advice thakise ki itu celebration manibole karne koi kena. Aru etu directive aru circular te koise ki Deputy Commissioner khan para national flag hoist kuribo lage aru Rashtriya salute etu thakibo lage. Etu nije nije laga district headquarter laga ground te aru etu laga celebration aru etu laga program toh manu bishi nathaki kena komti manu he jama kuri kena etu celebrate kuribi koi kena etu directive dia etu khobor pai ase. Aru etu same directive sub division officers khan ke bi dishe koi kena etu khobor pa apni khan ke bi janai di ase. Aru jua kali ekta khobor paise ki Nagaland Raj Bhavan tate kam kuri thaka ekta employee tai COVID-19 detect kurise koise Monday din te. Aru tai la positive result confirm kurise BSL 3 lab etu Naga Hospital Authority Kohima te. Aru khobor pai ase ki etu manu COVID-19 care Mirima te admit kuri kena ase koi kena. Aru tai thaka ghor toh DCP gate phale thaki ase aru etu ahe New Market Colony la jurisdiction bithor te. Noklak district, the youngest district, moikhan sob etia jani kena ase, already announce kuri kena ase. Aru tate youngest SP ahibole ase aru tai la naam ase Doctor Pritpal Kaur aru Tuensang te tai sub divisional police officer, SDPO karne thakishe, etia la SP Noklak promotion napa age te. Aru Tuensang la citizens khan tai ke najani kena kun bi nai koi kena moikhan etu khobor pai ase. Notun SP la saal ase 33 aru tai Haryana laga ase. Aru tai first probation karne Dimapur te ahishe 2019 te aru tate para tai Tuensang te SDPO karne serve kuri thakishe koi kena khobor pai ase. Aru notun SP para koise ki Nagaland te Naga manu khan logote serve kuribole tai bishi khushi pai ase koi ase. Aru tai koise ki tai ketia uniform lagai tai maiki ekta ase koina tai pahuri jai kile nimite tai laga job, tai laga kam etu first ahe koi kena. Aru tai IPS officer nohoa age te tai ekta dentist thakishe aru tai ekta gold medalist thakishe koina moikhan khobor pai ase. Hoilebi tai dangor para kam kuribole mon aru manu logote serve kuribole mon. Etu karne tai etia IPS officer hoi kena ase aru etu kam para he tai manu karne khushi para kam kuri jabo koi kena etu khobor pa etu apni khan ke janai di ase. Aru Noklak district, the youngest district in Nagaland, notun Deputy Commissioner aru SP welcome kuribole karne Noklak la manu khan pura tayari kuri kena ase koi kena etu bi apni khan ke janai di ase. Bihar la Chief Minister Nitish Kumar Monday din te koise ki IPS officer etu Patna para Mumbai te ja Sushant Singh laga suicide case opor te investigate kuribole ja tai ke jabardast quarantine kura karne tai etu opor te khushi napa moikhan etu khobor pai ase. Tai koise ki IPS officer opor te etu kura toh etu thik nai koi kena. Chief Minister para etu la kotha Maharashtra laga DGP tak punchai dise koina moikhan etu khobor pai ase. Aru DGP para assurance dise ki kuntu concern authority khan thakise tahan la opor te tai kotha kuribo koi kena etu khobor pa apni khan ke bi janai di ase. Aru yate khata video ekta dikhai di ase, moikhan kuntu wala mask cholabo lage koi kena. Bahar jai ase? Mask lagai ase na? Aya ha, itu valve mask to thik nahoi. Apuni saas luile safa hawa pai, hoile bi apuni saas charile moila hawa sob valve para bahar te olai. Apuni laga mask manu ke bajabo, manu laga mask apuni ke bajabo. Itu karne kapra laga mask he sobse bhal ase. Itu he lagabi. To etia karne imane, aru notun khobor thakise koile apni khan ke punchai thakibo. Sob manu hoshiar thakibi. Stay home, stay safe. Thank you.